Oh, hello, welcome back to another video. Phat sotpi ana kikho ngai jongle, tuhin bol thei dingin um kit tauvin. Tunia ihin sei dingu chu Dear Comrade kiti South Indian film nomtah khat ahi. Hijeh chun aboncha chan a chan ngai dingin kahin tem uve. Hiche movie hi asao jeh hin part 1, part 2 tia hung kilheh khan ding ahin, hichu in hetthem diu ahi. Tun seitam talouvin athusim chu hin seipan tau hite. A film hung kipat pat hin pasalpa amin Bobby kitipa hi washroom a chun jun agathan, beri khuthen in achem in ahi. Ama hi heartbroken ahi laitah ahin, nungah nu pool a douvin umji touji helouvin aumin ahi. Aina chun akive in ama jong amo lhiso den jengin, chomkhat jouvin phone chu ahin kiladoh in, nungah nu Lily kitinu chu acall tan ahile, ache tapon ahi. Hitia lunggim tah a um laitah chun pasal khat jun thakhat hon ahung kihetto in aphone chu akitang lhan in tol a chun athang deh jenge. Khatpa jong akiphalam behseh in ngaidam kithum in ahinlah Bobby chu ajukham jeh chun alunghang behseh in akhet le khatpa chun aotdoh in akhen khel in bangsen ana kinei e. Bobby jong jum akisa behseh in ahung thoudoh kit in khatpa chu akhen kit tan ahile khatpa chun volouvin asondoh thon ahile jun thahna chun aga kitat kha in atel deh jengin ahi. Bobby jong ahung kithoudoh kit in aphone si ho chu ahin kiladoh in khatpa chu akhen tan ahile akhen kha in khatpa jong alunghang behseh in hichun ahung kipheng tel tauvin ahile khatpa loi ho chu ahung lut uvin Bobby chu chil kit in achil uvin tol jep jep dan anei jeng tauve. Hiche pettah chun Bobby aloi ho chu ahung lhailut kit uvin khat ho chu aban phel soh kei uvin Bobby chu ahung kikaidoh uvin ipi dinga jukham hitia nabol ham, ama khan sei jongle jukham chu me nahetthem diu chu me tin hitichun aloipa chu ahin kipuidoh tauvin ahi. Hitichun beach panga chun atoukhom uvin ahile Bobby chu angol toh kilou leu tan ahi. Nungah nu phone abol bol vang chun ache thei pon alunghang behseh in phone chu asep lha in agapotdoh kit in PC a chun phone bol dingin agache. Nungah nu number chu itia call vang chun switch off, not reachable akiti teng tan ahi. Chuphat chun ama alunghang behseh in PC a aina chu asukeh tan ahile aloi ho chun ahin galmu uvin chupa vang angol thim hitante tin ahin del soh kei uve. Bobby chu PC chu asuse deh deh jeng tan, akitom liu jeng tan ahi. Chuphat chun aloi ho chu agache uvin, agapuidoh uvin ahile ama chun telephone gui toh telephone chu ahin kichoidoh e. Hiche pettah chun aloi ho khat phone ahung in aman jong telephone chu ala in Lily kihoupi dan in achang chang in akihou tan ahile aloi ho chun angol thim hitante atiuvin gangchel in gari start abol uvin Bobby chu ahin pudoh uvin gari neo chun ahung lhaidoh tauve. Hitichun a scene hung kikhel in a film chu abul a pat in hung kipan tan ahi. Hiche city khopi mun nom lai lai ho chu hung kivetsah in chule student union ho Bobby lamkaina chun gari neo in akijot uvin slogan asam uvin college lang chu ahin del uvin ahi. Bobby kitipa hi student union lamkai khat ahi. Hitichun a principal pa chun ipi dinga choi nabol u hitam atin ahile Bobby chun nangin free education dingin promise nabol in ahinlah ani ni in fee nakalsah e tin hitichun aloi ho chu atil jin slogan chu asam sam jeng uve. A principal pa chun hiche ho hi kachama kin kakalsah nahi sah ham, achung langa pat a hung hi, hijeh chun gangchel in kilem suthip uvin atin ahi. Ahinlah pasal pa chu alunghang in canteen fee hinlang library fee hinlang mi jouse akal cheh cheh in hiche ho hi phatcha kapeh jing diu, nangin free education a promise nakibolsah lou ham atin hitichun aloi ho chu atil jin slogan asam sam jeng tauvin ahi. Hiche pettah chun aloi ho chun Bobby koma, Anita chun fees problem jeh a suicide attempt abol got ahipoi e, family issue anei ahi tin ahin seipeh uvin ahi. Chuin Bobby jong lunghang tah in akal touvin Anita koma chun agache in Anita chu ahou kit in ahouvin, fees problem nanei jeh a suicide attempt nabol ham kiti thil dang joh hi chu na, nang jeh a student tamtah hi kikhom khom a genthei kithoh a kiphin ahi, najah chol ham, nang hi thoh themthem a boina nasem atin uiho jong houin ahou tan ahi. Hitichun amaho jong ahung doh kit tauvin ahile hospital pam lang chun mi tamtah akiphin uvin ahi. Chule police pa chun khat ho koma, hilai hi hospital mun ahi, patient tamtah um ahi, disturb bol poute tin asei in ahile, hiche pettah chun Bobby chun police pa chu ahin galsam in, ihamtia seinom nanei ahile keitoh kihoute tin ahin sei in ahi. Police pa jong alunghang behseh in, nang leader nahi ham, nahi ahile hung suh in, nang choloi hi ban nodoh tang atin ahin sei e. Chuin police pa chun principal pa koma, ipi tile nati ham atin ahile, principal pa chun ken imacha kabol thei poi e ati. Hiche pettah chun Bobby chun ahin sen in, iham tin nungah nu chu thenang in immediate action ala ding hilou ham, tun jong hin gangchel in immediate action lan tin police pa koma chun request abol tan ahi. Chuin principal pa chun, ipi pi le hapta khat beh ngah uvin, tuhin rally kikhen tauvin ati tauvin ahile mipi jouse chu kipah soh kei tauvin ahi. Hitichun akipah behseh uvin amun mun a chun alam soh kei uvin ahi. Chuin Bobby jong khatnu koma chun agache in, suicide attempt nabol ngam banga chun na right kihet in nang na right na chun ding ngam gon tin agahouvin, hitichun ahung doh tauvin ahile mi tamtah chun Zindabad tin asam uvin ahung kijot doh uve. Comrade Surya kitipa hi Bobby apu ahi. Ama jong hi mi lungchang nei khat ahi. Ama hin atupa ahil keu hilouvin mi tamtah hi atilkhou jing jenge. Hiche jeh a hi Bobby in jong Student Union leader atoh a, chule thudih lama ahin chepeh a, thil dihlou bol ho hi tichun atia chu a right ahin manchah a, mi tamtah hi ahin suhdih a, akinahpi a, vo atah vo ji ahi. Amaho hi thutah a pangkhom, kithokhom ahiuvin, hijeh chun amaho hi comrade akisah uvin ahi. Oja ho hin student a dinga pan alah bang hin eiho dingin jong pan lau hen lang hile, lhalo jong kal chom chom ding ahi tin akihou uvin ahi. Hitia thilpha bol le mi kitah ahi vang chun oja khat hin amit tih kei uvin ahi. Amaho jong oja pa eng khan khan nan thil abol uvin nom asa lheh jeng uve. Mun tina hin gari neo a kitol lele uvin, Student Union min in na atong uvin, tichun mi tamtah akithopi uvin ahi. Amaho hi mi tamtah chule gunda tamtah jong akicha thei lheh jeng uvin, canteen a bera bol bol ho jong chu bera bol talouvin sum aphat phat chan akipeh tauvin ahi. Hitichun akitho thei lheh jeng uvin, mun tina chun vo thei thei avo uvin, suhtoh thei thei asuhtoh uvin, hitichun hinkho mang uvin, nom asa thei lheh jeng uve. Amaho hin alhangpi a corruption bol ho, mi phalou ho hi pan neicha abol chah chah jeng ahi. Hitichun nikhat hi a principal pa uvin aphoh tan, na thilbol masangin phaten kingaito masa jiuvin tin asei in ahile, Bobby in principal pa koma chun, politics nabol ding ahile hilai mun hi dalha tan, keihon kakham thotho ding tin asei e. Bobby chu apa in aphoh in, nang hin napu nakilo in, napu lungchang napu e, chule napu hi mi tamtah in ahe in, ama jin mi tamtah ahet ahiuve. Ahinla, aman aboldoh chu imacha aumpoi, hiche in seh seh alamdoh e, thil dang imacha aboldoh poi. Hijeh chun mi dinga thil kibol chu apha nai, ahinla ei dinga imacha um jipoi. Iham tia hiche gal hi nahin jo lou tengle, nangma thipchet a nakitun ding, koiman nagel phah lou ding tai tin ahil in ahi. Hitichun Bobby jong thipchet in apotdoh in aloi ho toh chun akimuto uvin akihou tauvin ahile, hiche pettah chun auto khat na chun Anita chu ahung touvin ahung kaplut tho jah jah jenge. Chuin amahon jong ipi ti ham tin Anita chu adong tauvin ahile, Anita chun kap pumpum in ahin seiyin, Syria naopa khun phat cheh le eisugenthei lheh jeng uve. Hijeh a chu suicide attempt kahin bol kigot ahi, thil dang jeh ahipoi tin aseidoh tan ahi. Bobby jong alunghangin ama jeh a suicide attempt nahin bol got ham, nangol nalom lom e tin ahi. Hitia ama chu nakichat jing ahile phat khat tengle nathi thotho ding. Tuin seiyin hoilai ham iche diu ham ati tan ahile, aloi ho chun akham chah lheh uvin ahi. Chuin ama jong akisen in iche diu ahi tin, chuchun angahnu chu akai in ache tauvin ahi. Alhun lhun chun Martin kitipa chun, Anita in man adeilou a chu ipi dinga nasuhboi boi ham, ipi dinga nung najui jui ham, bol tahen atiuvin ahile, mi phalou ho chu anuijauvin, a bodyguard nu nahi ham, a u te nahi ham tin ahin houvin ahi. Anita chu tuhin nom hih jongle phat khat tengle adacham louva hung nom thotho ding atin ahile, asei ban laitah chun pasalpa chu alunghang behseh angei phe chu abehpeh tan ahile, tol jep dan akinei jengin, tol akithing lah jenge. Chuin aloipa Raghu chu alunghangin Bobby koma, ipi dinga Anita chu nakhut nalha pai ham, kihou dinga ihung bou chu me tin aloipa chu a-oimo in ahi. Chuin Martin in jong alunghang behseh in, kihou dinga kihung a ipi dinga nakhut nalha ham, hin che taute tin akilhondoh tauvin ahile. Chuin bed pa chu ahung kithoudoh kit in, Kishore chu ahung kithoudoh kit in, Raghu chu ahin lhoi in ahile, hitichun amaho jong hung kile hei kit uvin, ban neichan aphengin hung kidel pan tauve. Hitichun mipi lah chun akoi akoi hi kihethei lou liu chun hung kidel uvin, pasalpa jong chun Bobby in jong tamtah chu avolhu jah jah jenge. Chuin Bobby loi ho chun, che taute, che taute, jam taute kitiuvin, themkhat avo jou jou chun gari neo chun ajam gu tauvin ahile, Bobby chu changsen akidel nalai in ahi. Chuin bed pa chun mi tamtah chu ahin kikou be in ahile, aloi ho chu ajam got phat chun Bobby chu achangseh a kidel nalai idalha tauve atiuvin ahi. Chuin Bobby jong achangseh ahi vang chun athang atom lheh jengin ahung sese chu ban neichan akidelpi kit tan, alungchangin ajo jeh chun ban neichan avo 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 jeng tan ahi. Chuin aloi ho chun Bobby chu ahung lephal kit uvin, phatante, phatante tiuvin ahung kham uvin ahinla Bobby chu akitim jou pon, mi phalou ho chu ban neichan vo tin avo kit in ahi. Chuin aloi hon jong kithopi thei chom louvin Bobby kidel chu achuti vet jeng tauvin ahile, hiche pettah chun police ho ahung tauvin ahi. Chuin police hon aphel khen uvin Bobby le aloi sese chu gari a chun ahenglut tauvin ahile, Bobby chun Surya kitipa chu ahin mun ahi. Ahinla Surya naote vang chu arrest abol pouve. Police station a chun Raghu chun police pa koma, Sir, keiho themmo ahipoi e. Hiche ho loi khun kaloi nungah khat Anita kiti nu hi ana jui lele uva ana suhgenthei u ahi. Chule hiche nu jong hin suicide attempt ana bol kha leu ahi. Hia chu hichan gei kasoh e tin asei uvin ahi. Police pan jong hichan gei chu ahitale ipi dinga law nasuhkeh u ham? Police station a nahung diu, complaint nabol diu chule nahon ipi dinga student union mina hitia hi thil phalou nabol u ham tin angoh tan ahile, Bobby chu ahung lunghang in ahi. Chuin Bobby chun, Sir, complaint chu tuhin jih tan atin ahile, police pa chun, hiche nu chu hung ding hinam chule, court a ding ngam ding hinam, a statement apeh ngam ding hinam, tutuin kouvin tin asei e. Chuin Bobby chun ama numei ahin achang changa hitia ahunga complain ahung bol ngam ding ahipoi. Hijeh chun amaho tamang dinga keiho kaum u ahi atin asei in ahile, police pa chu ahung lhangin, nangho koi nahiu ham tin ahung sei tan ahile, Bobby in jong students kahiuve atiuvin ahi. Chuin police pa chun ipi nabol gon ham, ipi nangaichat ham atin ahile, khat hon jong Students Union kahi jeh chun angaicha chan ahilouleh thutah a bol lou ho chu kakithopi ding mong e, hijeh chun police hung louva voh tah a kavoh ahi atin asei uve. Chuin police pa jong alhang behseh in abonchauvin gangchel in jail a henglut uvin ati tauvin ahile, Martin chun Bobby koma, tua chun nalungdam tam, tua chu chomkhat beh thip le chun ipotdoh diu ahitai atin asei e. Chupet a chun police khat chun Martin chu ahin koudoh in akihoupi e. Chuin police pa chun gangchel in 10,000 chu holna thei thei a kihol uvin lang, hung suto uvin lang, jingkah le potdoh tauvin atiuvin ahi. Alangkhat a Surya Bai chun election kon tah ahitan, koima nasuhboi lou ding ahi. Bobby jong chu imacha loda tauvin, election kichai chai teng le ipat diu ahi tin asei in ahi. Hitichun ajing jingkah in Bobby toh aloi ho jong jail a konin ahung doh tauvin, lampia nomtah a kihoulim lai pettah chun, bus toh kipelna lam u chun numei khat hi lampi ahin pal le atat kha dehchet uvin, amani chu lamlhang lang chun alenglha lhonin a accident lhonin ahi. Anumeinu jong akiphalam behseh in akom lang chu adel pai jeng lhon ahile, khat teni chu ana kilih lha lhon e. Vangphatpi chun amani vang kisukha lhon pon, ahet lai chu asen ahi. Chuin aphun lhonin khatnu koma, namit umlouva lampi napal thei lou ham tin khatnu chu ahouse jahjah jeng lhon e. Chuin numeinu in jong ngaidam athum vang chun, nang ngaidam thum chu imacha ding ahipoi e, kakisuhkhah ding chu, kathi ding chu nahet lou ham tin alunghang jahjah jeng lhon e. Numeinun jong kiphalam tah in, bus chung kahung kum lhah lhah a, lampi kahin pal pai jeng le hitia chu umkha hi, neingaidam lhonin tin akiphalam lheh jeng e. Ahinlah Bobby chun, nang tobang lampi a che puma phone ve ho hi jail a koi ding ahi tin alunghang lheh jeng e. Chuin Bobby aloi adang dang ho chu ahung lhung uvin, chuin Bobby chun numeinu koma gangchel in sum hin pen tin sum chu athum tan angeh tai. Numeinun jong kiphalam tah in abag a kon chun sum chu aga ladoh in, aga simin ahile, pasalpa chu ahungin, anei khamkham chu abonchan asah lhahpi sohkei in, gari neo chun atoudoh uvin, nasum hi kajampi ding ahi dehpoi e, anung ol tah kapeh ding ahi tin, hitichun adalha tauve. Bobby jong akisil chaichai chun ahung doh in ahile, a inkom vate chu akihou uvin, a inkote chu, numeinu hi gucha hon ana man dehchet e tin ajat jat asei uvin ahi. Chuin Bobby amu phat chun Bobby chu akou phei tauvin ahile, akoma chun nungahnu jong ana um tan ahi. Bobby in jong nungahnu amu mu chun akingdot jengin ahi. Chuin nungahnu anu chun, ipi nakindot, nalungdonpi ham, thi lili nahet lou tam, naneo lai nakivop busy na chu tin ahin sei in ahi. Chuin a inkote chun Bobby koma asei uvin, tuni Lily jong bus chunga hung kum lhah lhah chun mi phalou hon ana lamtin uvin asum alahpeh uve tin asei uvin ahe tauve. Chuin anu chun Lily koma, che nang nang gasei tang, ipi dan nadin them pen tin Lily chu asol in ahile, Lily jong asam ahin kikan in Bobby umna lang chu ahin jon in ahile, Bobby chu ajahcha lheh jenge. Chuin Lily in jong, nang lai nachen ham tin asei in ahi. Chuin pasalpa chun, Jaya unu nahi ding lam kana het phah lou e, chule thusoh ho hi seidoh hih ven tin Lily koma chun ale tao kit e. Chuin Lily chun a inkote koma, hiche gundapa chun nilhah tengle amun mama sum kahung lethah kit e tin asei e atile, apa chu alunghang behseh in, kamu mu na katha teitei tin ahung kigongdoh jahjah jengin ahi. Chuin Bobby jong agalhai jel in apau chu akham in, olmo hih in, keiman handle bol lange, imacha tiponte, ken kahesoh kei nai tin asei in ahi. Lily in jong, kei toh Bobby che nange, kei kache lou ahile iti ahet ham atin, a inkoten jong aphatsah uvin hitichun ahung kipodoh lhon tai. Hitichun Bobby in jong Lily chu dukan khat a chun apuiyin, Lily koma, ipi dinga hi nasasa a kanung nahin jui ham atin, dukan a chun cigarette ho achemin, Lily dinga chun nehthei khat achohpeh in ahi. Chomkhat jouvin Lily chun Bobby koma, ngaidam nakithum lou dem atin ahile, Bobby chun, ken numei koma ngaidam kathum ji poi atin ahi. Chuin sum kanei tengle kahin lepeh thotho ding ahi, olmo hih in atin nehthei chu ape. Chuin Bobby chun Lily koma, na inkote koma nasei teng ahile, Bobby in miphalou chu vo tin avo in chule sum jong alepeh sei tin seiyin tin hitichun ahil in ahi. Chuin Lily chun Bobby chu ahin dai in, kaneo laiya ka unu nani deicha in love letter nathot in, tuhin kalet phat in kei threaten neibol e tin Bobby chu ahin dai in ahi. Bobby chun aneo lai uva chu a unu hi ana deicha in ana jol kha ahi. Hijeh chun Lily chun adai in, hitichun akidaipi in khat pa hi ajahcha lheh jenge. Lily jong in alhun lhun chun a unu koma chun asei in, hitichun anui khom lele jeng lhon e. Janin Bobby toh aloi ho jong Student Union Office a atou pet tau chun, aloi lui ho Surya noiya natong ho chu ahung lut uvin, ahung kihoupi uvin ahi. Hiche aloipau chun Bobby le aloi ho koma chun aseiyin, Surya naopa navoh khau hi, amavang hin ahin lethuh thotho diu ahi. Tua hi election che lai tah ahi jeh a hi imacha vang abol lou ahin, ahinlah phat khat tengle hung kilethuh thotho ding ahi tin ahin sei. Bobby in jong hitobang thusei a chun hung bep ham, hitobang chu nasei ding a la potdoh in, Student Union hi noise thei ahipoi, thutah a thil kibol ahi tin, anodoh tan ahi. Chuin khat hon jong lunghang tah in aphai phai kahung seipeh masat thu ahin, kon itobang a tu khonung te ve taute tin hitichun akidalha tauve. Nikhat hi Bobby jong Lily te in a chun thiltah agachen ahile, pamlang chun mi ana kikhom dimset uve. Agalut le api chun, Lily unu hi min ahung kivet ahitai tin aseipeh in ahi. Aunu Jaya jong hoitah in ahung kigongdoh in ahungdoh in, chuin theitui toh damlut in apasalpa ho toh nana chun agahopsah tauvin ahi. Chuin pasalpan jong akimanchah ho chu chomkhat aveve in, chomkhat jouvin ama jong ahungdoh paipai tan ahile, Lily chun ahin juidoh kit in, Lily chun Bobby koma, tua jong akicheng hi naipoi, thah jol thei tin ahin dong kit in, ahin dai kit in ahi. Bobby in jong nalimlim toh potdoh in atin, hitichun akidaito lhon in apotdoh paipai tai. Lily hin Bobby hi adainom lheh jengin adeichat toh jong akilo thim hehu ve. Anilhah in Bobby ten chu lai athi in, anu chun Bobby koma thil khat apen, nanti tena thil gabolsah in tin ahin choisah in ahi. Ama jong adah dan chu ahin choi in, nungahnu tena chun ahungin anu chu apen ahi. Chuin anu chun chomkhat aning a in chunglanga Jaya aume, ana kaltou in ana kihou uvin, kahin bol chai chai tin kahin hetsah ding atin ahi. Ama jong agakaltou tan ahile Lily te chun akipel chet lhon e. Chuin pasalpa chun atheida behseh in amo adalhah jengin, achunga chun agakaltou in ahile, apa toh jong chun akitoh kit in ahi. Hitichun chomkhat chu Jaya toh chun akihouvin ahile, Lily chu ahung lut pai in, Bobby koma chun itia nahung ham, nahung nam akihepoi tin ahung dai kit in, chule aunu koma chun ajat jat aseiyin anuisat lele jenge. Aunu chun Lily koma, Bobby hi talented mong mong ahi, aneo laiya bolmo aneipoi, chule nungah ho letter sut jong athem athem e tin aseiyin ahile, Lily chu anui aja lheh jenge. Chuin Jaya chun thusim sei jong athem athem e ti lhonin, request abol lhonin, Bobby koma chun thusim khat hin seiyin tin aseisah lhon e. Bobby in jong jachat sasan ahin sei pan tan, Dear Comrade ti thusim chu ahin seiyin, dialogue jat jat ajep tan ahile, angainom lheh jeng uve. Hitia thusim ahin sei chai chai chun, Lily toh apa jong chu akinuitet jeng lhonin, Bobby chu anuisat lhonin ahi. Chuin Bobby jong thipchet in ave lele in ahung potdoh tan ahile, Lily in jong khongai ding in tin Lily chun ahin juidoh peh. Pamlanga chun Lily chun Bobby chu agathahdoh in, achedoh kon chun Lily chun Bobby koma, nathusim sei chu nathem lheh jenge, phat khat tengle vang award nahin mu ding tin anuisat in, tichun gate akhah in mangpha kithot to lhonin akikhen lhon tai. Ajingin Lily chun Bobby te in a lim kitah ho chu ave lele in, chule lekhabu Comrade kiti chu ahin mudoh in, Bobby naonu koma, Comrade kiti hi ipi tina ham tin adongin ahi. Khatnun jong Lily koma, kapu in agollhan laiya chu college a hi mi ana vo jeh a, chule aloi ho toh ana kitho jeh a, hiche chu Comrade tia asei ahi tin aseipeh e. Ajo jonan miho chun nahet nom mong mong ahile apu chu gakidoh tan tin aseipeh uvin ahi. Chuphat chun ama jong agache in tehsepu chu agahoupi tai. Tehsepun jong ahin seipeh in, Comrade kitina chu mi khat hangsan tah a thilbol ngam chule gal jou jing chule lolhing jing kitipa chu Comrade kitina ahi tin ahin seipeh e. Hiche jou chun Bobby toh aloi ho jong chu cricket akichem uvin ahile, Lily jong hung lhailut in, kei jong nei kichepsah uvo ahung tin ahi. Chuin adang ho chun anuisat soh kei uvin, ahinlah Bobby chun kichem dingin kichem in tin akichep ding chu aphalpeh tai. Hitichun Bobby chun a rules regulation ho abonchan aseipeh soh kei in, hitichun ahung kichem tauvin ahile, chomkhat jouvin atahtah in amaho locality a chun match tahtah ahung kichem tauvin ahi. Hitichun hiche match a chun Bobby toh aloi ho chun batting abol uvin, ahung kichem pan tauvin ahile, Bobby toh aloi ho chu anop thu anop thu thu jeng uvin, athi thu thu jeng uve. Chule hitia kichep lai pettah u chun Lily toh Bobby naonu jong chu ahung lhonin ave lhon e. Martin chun Lily koma, olmo hih in, kahung hat tengleu sum kamu tengleu sum kahin sah thotho ding tin aseiyin ahile, apet pettah a chun ahung nop thu ahung nop thu thu jeng uvin, a opponent ho chu ahat cheh cheh jeng tauve. Hitichun Bobby jong ahung thi tan, aloi khat chu bat apen, asol lut in, hoitah in hung kichem in tin availhah tai. Bobby naonu chun aupa chu agahoupi in, He o, kana kan homa kahung lhon le, kanu phat a kavet pau ahi, Lily jong akichep nom e, kichep soh katin ahile, Bobby chun, hiche hi ball nem nahi sam, ball tah ahi chu me, pasal kichep nahi tin, ilou then ahoupi in ahi. Hitichun chomkhat jouvin ami sol lut pau chu ball in ahin sep khan, akisukha in, akhel ding aum tapon ahi. Chuin a opponent ho chun, mi akhel ding umlou ahile kajo diu tai atin ahile, Bobby chu anom pon, akisukha in, athi ahipoi e, kakhel thotho ding atiuvin ahi. Ahinlah akhel ding ho chu athisa ngen ahi phat na chun, Lily chun, kei kichem tange tin ahin seiyin ahile, mi phalou ho, a opponent ho chun anuisat uvin, numei kichepsah jeng tauvin tin ahin nuisat uvin ahi. Hitichun ahung kinah lo ding chet tauvin, khat ho chun mi nom lou ahile numei ho kichepsah tauvin tin ajeng jeng in ahou tauve. Chuin Lily chun, kei jong kichem tange atin ahile, Bobby chu alunghang in, chulou in kichepna nanei got nahi bouvin, anuisat got nahi bouve atin ahi. Ahinlah Lily chun, akhoh poi e, kei jong kakichem thei nai e, kichem tange tin Bobby chu ahin convince nan ahi. Hitichun Lily chu ajep dingin ahung um tan, Raghu toh chun alhai dingin aum e. Ahinlah Bobby chun ave ngam pon mun chom lang ave e. Hitichun first time a dingin Lily chun six ahin jep doh tan, aloi ho chun Lily in six ajep doh te ti phat na chun ama jong ahung kihei in, akitai behseh in, amo akichop lele jeng tauvin, athanom thei lheh jeng uve. Hitichun Lily chun ajep chan in four ahilouleh six ho ahin jep doh in, run jong abol jah jah jeng in ahile, Bobby jong chu atil hat pen in ahung pang tan, athanom lheh jeng in, Lily chu asam lele jeng e. Numei tia anoise pen u chu athem pen in ahung pang in, a opponent ho chu akisih thei lheh jeng uve. Hitichun achaina kei in Lily chun six ahin jep doh in match chu ajou tauvin ahile, akipah thei lheh jeng uvin, ground lai sung, ground sunga chun alhai le alhai lele jeng uvin, khong akhen uvin, akichom uvin, alam lah lah jeng uve. Hitichun chomkhat jouvin dukan a chun ache uvin, thanom tah in neh thei thei ane uvin, don thei thei adon uvin ahile, Raghu chun cricket nakichep ji ham atin adong in ahile, Lily chun henge state player kahi tin ahin sei in ahi. Hiche pettah chun mi jouse chu akam akaden jeng uvin, alungdong thei lheh jeng uve. Hiche jou jou chun kipah tah in lim khat ahung kila khom uvin, nungah nu toh Bobby naonu jong chu apotdoh pai pai lhon tai. Hiche a kipat chun Bobby chun Lily chu ahin lungset lheh tan, ave nom lheh jeng in, hitichun room a kon chun window a Lily chu agal vet vet jeng ji e. A in u kinai kimat tobang ahi jeh chun window a kon chun Lily umna chun adel lele jin, guhthim thim in Lily kimanchah ho chu ave le ave lele jing jin, alungthim a chun alungset lheh jeng tan ahi. Phat seh a chun Lily amu lou le anom thei tapon, Lily muna dinga chun agache lele jin, ajat jat abol in, Lily mu thei sahna chun aum le aum lele jing jin ahi. Nilhah khat hi Bobby gache in Lily koma chun, tun lhah teng le igal jo nau, ihat nau chu ilop diu ahi, nangni jong hung tete lhon in kanao toh tin agatem in ahi. Hitichun anilhah chun office a chun alop uvin, khong abeng uvin, la asa uvin, achoh thet jeng uvin, lung masa thei lheh jeng uve. Chule neh thei thei ane uvin, Lily toh anaonu jong chu, Bobby naonu jong chu ahung lhon e. Hitia kipah tah a party abol uva an aneh laitah u chun, mi khat in Bobby koma, Vinay nakimupi nom e tin ahin sei in ahi. Chuphat chun Martin in, nangho ni um uvin, ken gakimupi nange tin ama chu agapotdoh in, Vinay chu agakimupi e. Chuin Vinay chun aw sangtah in, Bobby hoilai um ham, ipi dinga election rally a najao lou ham atin ahile, Martin chun, student ho kikumna ding ahipoi tin aseipeh in ahi. Chuin Vinay chun gangchel in Bobby chu hin koudoh in atin ahile, Bobby jong chu lunghang tah in ahung doh in ahi. Chuin Vinay chun, ipi dinga election rally a nahung lou ham atin ahile, Bobby chun, hiche student ho kikumna ding ahipoi, political party a chu student ho kikumna ding ahipoi, nin kou hih uvin tin asei in ahi. Chuin Vinay chun, chuchu nasei ding ahile, ipi dinga Surya naopa chu navoh ham, hiche chu student matter hi mong mong am tin, hitichun hung kinah lo tauvin ahile. Lily jong akicha behseh in Bobby chu aga kham in ahile, Bobby chu hung kisen jah jeng in, numei ipi nahung bol ham, gangchel in nung chen tin alesol in, hitichun hung kidel lo tauvin, ama toh chun alamkaipa chu akidel lhon e. Chuin Bobby chun ahung sese chu kalbi a chun aban lhoh lhah soh kei in, hitichun akidelpi pehpeh in vo tin avo uvin ahi. Hitichun aloi ho chun Bobby chu akham tan nana uvin, chuin Vinay chun aphai, khonung teng le ipi kahin bol ham, kivedoh nau hite tin lunghang tah in adalha tauve. Lily in jong Bobby hitia alungchom ding chu ana gel pha naisai pon, atija behseh in amo akah den jeng tai. Ajing jingkah in Lily toh Bobby jong railway station chu ajon lhon in, gari a chun Bobby chun Lily koma, ipi dinga nathip chan ham, ahilou ahile janlhah a kaum chan chu nathim a nalai ham, nalunghang nalai ham tin adong in ahi. Lily in jong, janlhah a naum chan chu kamu le ka upa Vinod kahin geldoh e atin asei. Bobby chun, na u nanei lam kihelouva, na u jong nahin pui ding chu la tin asei in ahile, Lily chun, ka upa um tapoi e tin asei in ahi. Ajeh chu ama jong nang tobang banga lamkai ana hi in, Delhi University a protest abolna a, hilai chun ana thi den tai tin asei. Chuin Bobby chun Lily koma, tua hi ei le ei ding kingaito phat ahitai. Mi ding iha ngaito a, mi dinga iha kidel lai chan a hi, khonung teng le ei dinga vangsetna hung lhung ji ahi. Ka upa jong mi ding aha boipi behseh in tuhin thina atoh tai. Ama dinga phachom imacha aumpoi tin aseipeh. Hitichun railway station a train anga lhon laitah chun Bobby chun Lily chu ave in Lily koma, na in uva kihung hen lang kichen ding thu kisei le kanom e tin asei in ahile, Lily chun atahsan pon anuisat jupsip in, train hung tai, kanu le pa hung tai atin, anu le pa lang chu adel jel jeng in, hitichun akisang touvin kipah tah in akikoi touvin, Bobby chun apot chu ahin lhoh peh in, gari chun ahin pu tan ahi. In alhun lhun uva car a kona pot aladoh doh lhon chun Lily chun Bobby koma, naneo laiya ka unu nadeichan, tua hi kei neihin deichat kit tam atin, totna chun anuisat in adalha paipai. Bobby hin Lily hi alungset doh momo chu hitan tin, a window a kon chun guhthim cha in Lily kimanchah ho chu ahin veve jeng jin, amessage su jeng jin, athanom lheh jenge. Hitichun Lily unu kichenna ding chu ahung nai tan, thil jouse chu arrange ahin bol pan tauvin, natohna chun Bobby chun Lily chu aveve jeng jin, nom asa lheh jengin, alungthim a chun akipah lheh jenge. Bobby in jong Lily alungset mong mong phat hin, aumchan ho akikhel jeng tan, aloi le pai lah chun alhabeh tapon, Lily lung chu adel le adel lele jengin, phat cheh le hin Lily mu louvin aum thei tapon ahi. Hitichun Lily unu kichenna ding nikho chu ahung hung tan, akigop pet tah hin thil khat chu insung lang chun ahaimil uvin Lily chu ala dinga chun agachen ahi. Chuin Bobby in jong guhthim in ajuidoh jel in Lily chu agajui tan ahile Lily chun eihol hon atin aseiyin ahi. Chuphat chun Bobby in jong athil hol chu ahol ho tan ahile ahin mu e. Chuin athil chu Lily chu apen, atuh den in Lily koma chun alungsetna thu ho chu hoitah in asei tan ahile Lily chu akingdot jengin ahi. Lily in jong ipi dinga nakino ham, chule ni 10 ham bou kium nalai, iti lungset neichan thei ham tin ahin le donbut e. Ipi asei vang chun Bobby chun athil tuh chu atuh den den in Lily chu apepai pon ahi. Ajo jo nan Lily in jong hilai kona kapotdoh teng ahile nang chena lampi chom hintin kei chena lampi achom hiding, ikihet phah lou ding tai atin ahi. Chuphat chun Bobby in jong lhaset tah in athil chu ahin pen, ahin soldoh tai. Bobby jong lhaset tah in aumin kichenna chun lelut talouvin gal a konin avet tho in Lily umchan chu aven alai ana lheh jenge. Hitichun kichenna kin chu ahung kichai in Bobby in jong akimanchah chu agal vet in Lily jong chu che dingin aum tan ahi. Lily achedoh chan gei chu Bobby in jong indan sanga kon chun lainat tah in aven thipchan in aum e. Chule Bobby pupan jong Bobby umchan ho chu hoitah in ana musoh kei kit in ahinlah imacha aseipeh poi. Hitichun hiche jan a kon chun Bobby chu akigel gel jeng tan alungmit na chun Lily bou chu amu mu jeng ji tai. Phat seh le imacha bol talouvin thipchan in akigel gel jin akingaito to jin Lily bou chu agel gel jing jin ahi. Alangkhat a Lily chu hoitah in training ahin bol in a team ho toh cricket ahung kichem pan tauve. Bobby vang chu achangseh in aum jin aloi apai toh jong akimuto ji tapon phat seh le achangseh a kingaitona le kigel gel nan hinkho amang jing jin apul vei abang jeng tai. Nilhah khat hi aloi ho toh kisuhtoh nauva chun aloi hon Lily chu haimil in lang phaten lekha kisim tan exam anai tai tin ahin seipeh uve. Chule Bobby vang hi houthei jong ahitapon achangseh chun thipchan in akitung tung jeng ji. Hitichun exam ahin bol tauvin ahile ojapa akimahpi pa akidoupi pa chun adindoh sah in notes napoh am kacheck ding atin akicheck sah in ahi. Akengkoh hong asut sah in ajo jo nan Bobby jong chu alunghang behseh in akeng chun ho chu asut in desk a chun jep kit in ajep in nacheck doh mong mong am tin asei in ojapa toh chun lunghang tah in akivetto u ahi. Chuin Bobby chun answer paper chu alhep lele in kong asem in gangchel in apotdoh in guju noi a chun akong chu alha in ahi. Chuin akingaito to in ama jong ajo jo na in Lily in kajol anop lou vangin kadeimo ahi ti jong asei kha deh poi. Hijeh chun khatvei vang hi kakimupi nante tin ajan jan in gari chu ahin kiman in apotdoh tan ahile apu chun ahin mu in ahinlah imacha asei poi. Hitichun jan a lampi ahin jot lai pet tah hin go hung ju kit in ama jong dukan khat a chun akikham in beri achep in ahile dukan neipa chun hiche gojuh vang hi temin kimoh phat ponte tin asei in ahi. Hiche phat chun mi kihouna ajah pa chun aman jong asongkhol ahin kisut kit in gari ahin kistart kit in ajan jan in guju noi a chun ahung lhai tan ahi. Hitichun ajing jingkah in Lily ho practice bolna mun chu agalhung tan ama jong agari akham in Lily hung doh kal chu achuti nga tai. Lily jong aloi ho toh ahung doh doh chun Bobby amu mu chun alung adong lheh jeng in hibang gamlha gari nei uva nahung ham, ipi nahung bol ham tin adong e. Bobby jong alunghang behseh in nang iya kingaito nahi ham, nahoi momo toh nu nu joh hoi jo nalai hi. Iham nache ding kon kisa nau, khatvei cha nahung kinunghei lou tin asei. Chule kei banga nahin lungset ding jong mu tapon nate, nang hi ka first love nahi tin asei. Chuin Bobby chun aloinu chu aga kou phei in akihoupi in ahile aloinu chun practice kabol teng jongle nang chungchang thu bou asei sei jeng e tin ahin seidoh tan ahi. Chuin Lily in jong Bobby koma neijol nia chun kadalhah tengle kihaimil tante tia kana gel ahin ahinlah tuchan in kahaimil thei naipoi tin ahin seidoh tan ahi. Chuin Bobby in jong alungsetna le angailutna ho chu aphongdoh in ani ni hon in ahung kingai lhon tan. Hitichun kilungsetna lampi chu ahin jot pan lhon tai. Bobby in jong aloi ho koma chun Lily toh akingaina thu ho chu asei in kipah tah in alop tauvin ahi. Alangkhat a Lily in jong Bobby hi alungset mama jeng tan, a training ho afocus thei tapon phat seh le chun Bobby bou chu agel gel jeng ji tai. Bobby jong phat seh tobang in Lily koma chun aga che jing ji tan, chule Lily te in a jong chun aga che lhon in, Lily chun a room sunga chun apuilut in, a medal san ho, a memento ho, mi jouse award san ho chu avetsah soh kei e. Amani jong akilungset mama jeng lhon tan, phat seh le chun kihou louvin aum thei lhon tapon, akihou hou jing ji lhon in, phat seh le athilbol ho chu update akibol to jing ji lhon e. Bobby jong Lily chu amu nom lheh jeng in, phat seh le hin Lily koma chun aga che jing ji in, chule surprise visit jong aga bol jing ji e. Atamjo hin phat ahin mangkhom jing ji lhon tan, nikhat hi Lily hin Bobby koma, nang gel louvin ka um thei ji tapoi, nang ka gel gel jing ji tai tin asei in ahile, Bobby in jong nei lungset chu ka kipah in apha nai ahinlah, cricket dalha leuva nei lungset thei lou ding ahi. Iham tia cricket sanga kei nahin ngailut ni ni le chun ikikhen ding tin asei in ahi. Hitichun akimuto hon lou teng jongle phat sen phone a chun akihou hou jeng ji honin chimchim aum jeng hon e. Nikhat hi pasal pan jong go thei in nungah nu chu akimupi nai le, avon akot deh duh phat chun nungah nu chun a room a chun akou lut in avon jong akhel peh in T-shirt asan khat chu apen akiahsah in ahi. Hitichun a room sunga chun nomsa tah in romantic tah in aum honin akipah lheh jeng honin nom asa lheh jeng hon e. Atamjo in phat seh le chun akimuto ji honin akimuto lou hon teng le phone a chun akihou hou jeng ji honin kahkah le nungah nu jong ahung jin kahkah le ama gache jin hitichun aum lele jeng honin theida um lheh jeng hon e. Lily unu in jong Bobby koma Lily hi phaten kingaipi in lang phaten hin vekol jingin atin ahi. Jan khat hi Raghu toh adongmanu jong gari neo chun ahung kipo honin ahile Kishore toh aloi ho chu atoh kha tan ahi. Kishore toh aloi ho chun Raghu chu aman uvin ani ni hon chun asugenthei uvin chule Raghu chu asongkhol asutpeh uve. Alangkhat a hiche pettah chun Martin chu phone ahin bol uvin hiti ti thil um tai ti ahet phat a chun gangchel in aloi ho toh Bobby ho toh chun ahung kilhon uvin gari neo a chun aumna chu ahin del uvin ahung lhun lhun u chun Kishore toh aloi ho chu vo tin avo uvin ahung kipheng del kit tauve. Hitia chomkhat akidel jou jou u chun Kishore toh aloi ho chu tho tin atho tauvin ahi. Chuin Martin toh aloi ho chun Bobby koma che taute tin ahile Bobby chu alunghang behseh in khona chu avo vo jeng e. Chuin Kishore toh aloi ho chu athoh chim behseh phat chun ahung jam tauvin ahile ahung jamna uva chun gari khat in Kishore chu ahin tat kha in hospital a chat thei louvin aum pai pai tai. A upa Surya chun anaopa chu ave in ave jou tapon ahi. Ahung doh doh chun khat ho chun kasei peh peh lou ham, election ngah in ati jeh uva tua hichan soh ahitai atin ahi. Chuphat chun Kishore chun tutun hin gangchel in gachai doh tauvin tin order chu ahin pe tai. Alangkhat a college a chun a ojapu akimahpi pa chun Bobby chu class a kon chun ahin kaidoh in pam langa chun akaidoh in ipi dinga Kishore chu natha ham tin adong in ahile Bobby in jong nakichat lheh em atin ahi. Chuphat chun a ojapu chun Bobby chu khatvei chu abeng e. Bobby jong alunghang behseh in a ojapu chu beh tin abeng in ajeh hilouva ipi dinga hitia neivo ham atin alunghang lheh jeng e. Hiche pettah chun band ho jong chu college a chun ahung lhailut uvin Bobby toh aloi ho chu ahin del cheh tauvin ahi. Bobby toh aloi ho jong chu college sunga chun ajam lele uvin ahung kidel to lele tauve. Hitichun ajam toh kidel toh ahin kop uvin Bobby in jong atoh khah khah chu vo tin avo vo jeng ji. Ajo jo nan college achung gei a chun agajam doh uvin hichea kon chun nungah nu Lily in jong Bobby chu ahin galmu e. Bobby in jong khat ho koma Kishore chu kei vo a kei tha nahisah ham atin lunghang tah in khat ho chu akidelpi pi jeng e. Alangkhat a Lily in jong Bobby gal a kona ahin mu chun mi toh kidel amu mu chun ama jong seiding hetapon alung ana lheh jeng e. Hitichun ahung kidel to, ahung kidel to to uvin ground lang gei chun ahung kidel doh kit tauve. Ground a chun Bobby chu achangseh in apangin mi phalou ho chu jep tin ajep uvin ahinlah mi phalou ho chu atam behseh jeng uvin ajo jo nan ama jong chu ahung thoh pan tai. Hitichun Bobby alu ahin jep khah peh peh u chun tol a chun alhu den jeng tan, Lily in jong amu mu chun ave jou tapon Bobby chu adel jel jengin akol jengin khat ho koma chun phatante tia asei vang chun Bobby ho chu alunghang behseh in ahung kithou doh kit in mi phalou ho chu vo tin avo kit e. Ajo jo nan mi phalou ho chun Bobby chu vo tin avo uvin khoilouvin tol a chun alum den tai. Chuin apet pet in Bobby chu hospital chun ahin pouvin Lily chun pam langa kap pum pum in angah ngah jeng e. Ajing in Bobby jong ahung oldom tan, Lily jong kap pum pum in Bobby koma chun agache in, Bobby koma chun lainat tah in kap pum pum in, nang koma hi koi kipah tah a um thei ding ham tin agasei e. Bobby jong alung ahang lheh nalai in alung adam thei pon ahi. Lily in jong kap pum pum in lainat tah in, hitia hi iti chan na um ding ham, na koma iti kakipah thei ding ham tin akinahpi leu tan ahi. Bobby jong alunghang in nang kamana chu adih lou khat chu adih ding ahipoi e. Ipi dinga mi jouse hin kei neimosah ham atin ahung lunghang doh e. Lily jong alainat behseh in kap pum pum in thipchan a chun ahung doh kigon ahile Bobby chun ahin jui doh in ahinlah akisuhkhah be kit in Bobby jong alunghang cheh jeng e. Chuin Lily jong ahung lhai jel kit in akisuhkhah nau chu ajenpeh in ahile aloipa Martin jong chu ahung lut in Bobby chu alunghang behseh in aloipa Martin jong chu gangchel in potdoh in tin lunghang tah in asen doh thou e. Bobby in jong Lily koma gangchel in nang jong potdoh in kiol lou tate atin ahi. Lily in jong ikiol lou thei lou ding ahi, tua hi isuhchet ding ahi. Kei neidalhah ding ham ahilouleh na umchan chu nadalhah ding ham. Phaten seichen in, tua hi naseichen ahile kadalhah ding le lungdam sel a kadalhah ding ahitai tin kap pum pum in lhaset tah in asei e. Bobby jong alunghang behseh in lungdam sel a na um nom na tin ahin kaidoh in hospital pam lang chun asondoh in kiche tan tin asei in ahi. Chule aloi phap khat chu asoldoh than nahung chedoh tha tauvin tin asei e. Lily jong alainat behseh in kap pum pum in apotdoh in imacha asei tapon ahi. Hichea kipat a chu Bobby chun Lily chu iti ahoupi got vanga chu ana houdohpi thei talou ahi. Hiche jeh a chu Lily puldouna a chu angol banga um a asuhsah um thei talou. Apatna a scene chu hiche chu ahung hitai. Hitichun phat chesa ho Lily toh ana kimuto lai ho chule aumchan ho abonchan ahin geldoh in lunghel tah in aumin ahi. Ajo jo nan Boiboi jong mun choma potdoh dingin ahung kigong tan ahile, asangkhol ahin mumu chun Lily chu ageldoh kit in alainat lheh jenge. Chuin kap pumpum in avon ho chu ale koi kit in ama le ama akidongin, kahaimil jou lou dinga nangaito ham, kahaimil jou thotho de tin lunghang tah in kot chu akhah in ahitan ahi. Wo, hello. Asao behseh jeh chun part 1 chu hichena chun ngah u hitin, aban tengle part 2 continue ihin bol paipai kit diu ahi. Abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin ana damsel cheh tauvin.